Dans un petit village, caché entre les collines verdoyantes d'Afrique de l'Ouest, vivait une jeune femme nommée Lina. Elle était réputée pour sa beauté exceptionnelle. Sa peau, lisse et dorée comme le sable chaud sous le soleil couchant, ses yeux profonds et brillants comme 2 étoiles, et sa démarche gracieuse la faisait paraître presque irréelle. On disait qu'elle était bénie des ancêtres, née sous une bonne étoile qui lui avait donné cette apparence envoûtante. Les hommes du village, ainsi que ceux des villages voisins, étaient tous épris de Lina. Des guerriers, des chasseurs, des marchands, et même des chefs, tous venaient à sa rencontre, espérant gagner son cœur. Mais Lina était différente des autres jeunes femmes, bien qu'elle fût flattée par toutes ces attentions, elle cherchait quelque chose de plus profond. Elle rêvait d'un amour qui ne serait pas seulement attiré par sa beauté extérieure, mais qui verrait également la beauté de son âme. Un jour, un étranger arriva dans le village. Il s'appelait Keba. Contrairement aux autres prétendants, il n'était ni riche ni puissant. Il n'avait ni l'apparence des guerriers, ni les possessions des marchands. Mais il avait un esprit vif, un cœur sincère, et une aura de tranquillité qui l'entourait. Keba venait de loin, de terre où les montagnes rencontrent le ciel, à la recherche de nouvelles aventures et de sa place dans le monde. Lorsqu'il posa les yeux sur Lina pour la première fois, il fut immédiatement touché par sa beauté. Mais ce n'était pas son apparence qui le captivait le plus. Ce qui l'émerveillait, c'était la tristesse silencieuse qu'il percevait dans ses yeux, une mélancolie que personne d'autre ne semblait remarquer. Alors que tous voyaient en elle une perfection extérieure, Keba avait vu la profondeur de ses pensées, la solitude qu'elle ressentait malgré son entourage admiratif. Curieux, Keba chercha à la connaître. Il ne lui offrit pas des présents somptueux comme le faisaient les autres. Il lui offrit des histoires de ses voyages, des récits de contrées lointaines et des légendes des anciens royaumes. Avec lui, Lina se sentait enfin libre de parler, de rêver, de rire. Pour la première fois, elle n'était pas seulement la plus belle fille du village, mais une femme pleine de rêves, de pensées et d'émotions. Les jours passèrent, et un lien profond se créa entre eux. Keba ne lui parlait jamais de sa beauté, et c'est ce qui toucha Lina plus que tout. Il voyait en elle ce que personne d'autre n'avait jamais pris le temps de voir, une âme pure, des aspirations et des peurs cachées derrière son apparence parfaite. Mais les villageois n'étaient pas d'accord. Ils ne comprenaient pas pourquoi Lina, la plus belle femme du village, portait son attention sur un homme aussi simple, sans richesse ni statut. Certains murmuraient que Keba l'avait ensorcelée, d'autres disaient qu'il n'était pas digne d'elle. Malgré cela, Lina ne prêta pas attention aux rumeurs. Elle savait que son bonheur résidait auprès de Keba. Un jour, alors que le soleil se couchait sur le village, Keba emmena Lina sur une colline isolée. Là-bas, sous le ciel embrasé par les couleurs de la fin du jour, il lui avoua enfin son amour. Il lui dit que pour lui, elle était plus qu'une simple beauté, elle était la lumière qui guidait ses pas, celle qui avait donné un sens à son voyage. Il lui promit de toujours la voir telle qu'elle était réellement, une âme belle et forte, bien au-delà de son apparence physique. Lina, les larmes aux yeux, sourit. Pour la première fois, elle sentit que quelqu'un l'aimait pour qui elle était vraiment, et non pour ce qu'elle représentait. Elle répondit à Keba que son amour était tout ce qu'elle avait attendu. Ensemble, ils regardèrent le soleil disparaître à l'horizon, main dans la main, prêts à commencer leur vie ensemble, loin des jugements et des attentes du village. Ils décidèrent de quitter le village pour partir à l'aventure, découvrir le monde et bâtir leur propre histoire loin des conventions. Ensemble, ils voyagèrent à travers les montagnes, les plaines, et les forêts, vivant d'amour et de liberté. Leur amour devint légendaire, non pas parce qu'ils étaient les plus riches ou les plus puissants,